Nyang minsan mesira ing Facebook ku, ampong Messenger. Loloka ku, e ku lakit detang magbeke naman kaku. Detang mangamusta kaku, syempre. Pero ngeni, itang salitang kamusta kasi, itang gasgas ne, ne, balamu e ne genuine. Kapag mengumusta la, balamu atin lang aliwang buri. Aray ko. Kaya ngeni mangalgal ku kapag ating mangamusta kaku. Bakit ang galgal? Aku, aisip ku, nanu kaya ing buri na nini? Bakit ka makanta? O, tang, siyempre, e mu naman ka-chat, tang, ala ku man conversation, tapos, o, bigla yang meg-pop up keng Messenger ku ini. Patay. Hello, love, goodbye. Tang dati mu siyang mahal. Ngayon, nagpapaalam. Nagpapaalam na. Wala pa sinasabi, paalam agad, be. Lawen ta na la mu retang POV da retang mag-chat, tapos atin lang kailangan pala, ne. Nukarin la kaya manggaling? Aku siguro, ining akakit ku mu, ne. Uling kailangan da na talaga, uling mangailangan na la, kakapalan da la ning lupa da. Ne, ta-try da, kasi itang try a makanita, king gulut na nitang chat nga ita, reng mamasa retang anak na, pamangan da, pangangailangan da, bills da king bale. Hi, guys. My name is Jake. I'm Lau. I'm Chi. I'm Triksha. And we are the Albertos. Walang bubulong. Alright. Kasi kakaita mu. Oras na. So, itang kaita mu, itang, hi guys, kaya greetings da retang mapanintindian. Yes. Hi, mga ka-hi, guys. Oo. Yes. Dakal la, ne, te, ne. O, kumusta kayu ngeni? Ay, te, ita, te, I'm so very grateful hanapin Catriona Blue. Mama mo blue. Mama mo blue. Ay, ita, te, kay, ita pa rin, single pa rin, comment down below. Para mimarek taya, ano yan. Mekabilan kaming episode, ala pa rin. Ala pa rin mag-comment. Kasi siguro, ano, Magparamdam. Ala, mag-di. Happy nga. Aku na yata magkusa. Eh, kasi puta mangutang la. Uy, nanya, wari itang kaya ng kay Jean Alberto, ano, di ba? Ay, laya talaga yan. Laya kasi social media. Ano, kanta. Kaya di pantun. Pantunan niya king Friendster. Kaluma na eh. Uy, kate, kumusta? Nilalamig ako. Ano yan, gabi? Ay, tama, marimla ako. As you can see. Ah, America, ano? America, yes. Aku kaya ku, chill ku mu. Ah, balamu kasi ba't kami defrost? Chill. Chill. Alright. Yan, eh. Oo. Uy, kate. Grabe naman ing kaya, ing outfit, andin, eh, ne. Pwede na. Happy birthday na talaga. Happy birthday. Birthday mo? Ika din. Birthday nating lahat. Ita pin, be. Anyang minsan mengilabot ku, charot. Leta, magilabot kasi anyang minsan mesira ing Facebook ku, ampong Messenger. Iyun, eh. Mesira ya din ing kekayu? Awa, awa, awa. Uy, legit. Akala ku nga, ala kung signal. Di ba? Kasi ti, makakaik, maloloka ku, e ku lakit detang magbeke naman kaku. Detang mangamusta kaku, syempre. Puta kasi, mapagmaragul ni Triksha da. Wow, okay. So, tagal nag-airplane mode ka. Oo, syempre, kapag ating mangamusta kaku, reply ku la agad. Comment down below. Oo. Oo. Pero ngeni, itang salitang kamusta kasi, itang gasgas ne, ne, balamu e ne genuine. Kundan tayo ko, yang kumitang, "Kumusta ka?" Aking biyenan. Atin na, ano, wala, brugo. Ita, legit chapin ta ne. Tang balamu, atin la, kapag mengumusta la, balamu atin lang aliwang buri. Aray ko. Kaya, ngeni mangalgal ku kapag ating mangumusta kaku. Bakit ang galgal? Grabe naman. Grabe naman. May nakit kang kaya. Oo, tang buri ku na lamang maglahu, charot. Ah, ikaw ba, abang ginapin Triksha, kapag ating mangamusta bigla-bigla keng chat, na e yu naman expect na, e na la man ka-chat talaga, nanu mung aisip yu? Ikaw, Kuya. Aku, aisip ku, nanu kaya ing buri na nini? Bakit ka makanta? O, tang siyempre, e mu naman ka-chat, tang ala ku man conversation, tapos, o, Bigla yang meg-pop up keng Messenger ku ini. Patay. So, siyempre, ipaisip ku, Susmaryosep. Neng kaya, e ku ne basan. Ali mu ne. O, kaybat mga 2 to 3 days, basan ke. Ah, so SLR. Me-reveal ka na. Me-reveal ka. Bahala kayu. Ika, ta kalupa na bang kuyang din, tatambunan mu, ali mu la. Ali ne, minsan kasi, ali ku la papansinan din talaga. O, kasi marakal GC e. Matatambunan e. Magigising na ku mu early morning. Charot. Afternoon. Kaya, e man kasi lalawen lahat e. O, ito. So, balu mu na agad itang, alam mo, intention. Tapos, awa, pagdating ku nga basang makanita, basa ke na, "Kamusta?" Balu ku na, na beke ne men. Beke ne men, yan e. Oo. Ne? Kasi dati, itang salitang kamusta kapag ating meg-chat keka, no? Wow, kukumusta na ku nini, ayalala na ku. Ngeni kasi balamu aliwa ne, ne? Oo. Ika ba, kapag ating mangamusta? Kumusta ka? Natakutan niya ka. Bigla yan. Nag-horror yan, bigla yan, ah. Kumusta ka? Awa, legit siya pin to kapag balamu atin ka nang Facebook apo pang kaya, ne? Oo. Ala naman. Ayan dati pa, wa, itang unexpected people na mag-chat keka. Expect mu na atin lang aliwa pang intention bukud ketang makanita. Ne? Oo. Which is very true. Na, makabigla itang makanta, siyempre, itang balam-balam mu na agad itang buri na. O, makananu ye mu kanita i-approach ta? Atin ba itang instance na replyan ye? Atin na bang milyari makanita? Re-replyan ye la makanta. Wow, aku naman, replyan ke. Ita, kumusta, ana? Kumusta ke naman? Tapos, angga ketang medyo pakaba ne, angga ketang atin ne palang buri. Tapos, neng kai, e ku agad makapag-reply, pin uling dakal ding gagawan. But late ke nga basa, replyan ku ne man agad. Pasensya na ne, o, e ku kasi tatalang pera e. Oo. Kasi makasalak lang king asawa ku e. Sorry ne. Hi, guys. Inano yun? Kaskup na talaga. Karakal na dada. Oo. Oo, e, aku, ita, replyan ku la. Replyan ku la din siguru pag ikit ke itang message da. Awa. Pero ing sabian ku na, ali kasi siyempre, medala. Atin na din trauma makanti yan. Bakit? Nanu wari ita? Tila ba kepalyarian na ka, napin? Awa, kepalyarian na ku. Tapos, awa, peburen ku ne mu din kasi, ala na ku man nakarapat e. Sana all. Kumbaga, e na mu meulit. E ku na pwedeng ulitan din. Aku mu ma-stress. So, balamu itang, nanu la reta, malapit la bang tau keka or random people la mu? Ay, malapit lang. Malapit yang tau kaku. Okay. Keka te, tinari kalupa kang atin na malapit a tau, tapos kinumusta, tapos mendam ya keka, makanyan. Ala pang meg-try. Oo. Balam siguru marine la kanaku. Aku di kasi mapag-reply. Oo. Kasi itang balam kilala da na ku. Tsaka, ala ku din pera e. Charot. Oo. Kalaguan e. Oo. Masanting. Ing sakit pa ne, itang kaluguran mu, itang mewala la, itang kinat off mu na la dahil mu keng utang. Ay, grabe ita. Oo. E naman malyari din ta nung megkusa lang memayad, di ba? Itang pangaku da keka, gewa da, binayad da la ring pera. Kasakit ta. Atin naman. Atin naman. Balamu makapagagaya. Kasi itang tiwala mu kasi sinira da e. Ninu reto? Sinira no kanu. Binulgar no kanu. Kasi itang, ita pin tang, antimo pin tang malapit mung barkada, o kaya kaluguran, makanyan. Tapos, neng kai e mu manaparaman. Matsura la palawe keka. Ah, oo. Atin din makanta e, ne? Oo. Ita ing makalungkut din e. Oo, lawen ta na la mu retang POV da retang kaya ne, mag-chat, tapos atin lang kailangan pala ne. Nukarin la kaya manggaling? Aku siguru, ne, then, ini ing akakit ku mu ne, na ketang POV da, Uling kailangan da na talaga, uling mangailangan na la, kakapalan da la ning lupa da. Ne, ta-try da, kasi itang try a makanita, king gulut na nitang chat nga ita, reng mamasa retang anak na, pamangan da, pangangailangan da, bills da king bale. So, alala ku din kasi makananu ya rin ima dati yan e. Makananu ya mandam. Pero alang chat-chat kanita. Wala. Personal, personal. Utu-utus na kanita. "Ah, Jen, mandam ka pa mu kang kaya," makanyan, makanyan. So, ita naman polite ampo pang respectful ketang pamag-andam. Tapos, ibabalik na lang ma agad-agad deta. Ne? Oo. Kasi itang ala, no choice na la din e. Tang makantita. Tang nung e da na mu pin nga, sikanan ning lub da na mandam, for sure, labag din keng lub da na ala la, kailangan da pa rugung manyad saup kareng aliwa. Pero at the same time sana, e da sisiran tang tiwala a binye da karela retang taung sinaup karela. Perfect ita. Tsaka nung naman atin naman, pag aku kasi pag atin naman perang, mandam lang perang makanyan. Nung atin ku rin extra pera, paraman ku naman. Pero nung talagang ala ku, e ku aparaman kasi e ku man talaga tatalang pera e. Oo. Halos ito, tapos, neng kai, akay ku naman, aramdaman ku naman, pag e me peparaman, magtampu la keka. Nung karin kayu, balamu, milis yang mibabarkada, oo, ne, kaluguran. Oo. Sa palage yu ba kaya, atin bang chance, timuta kang atin ne, atin yang medyo mikawani la retang friendship na makanyan. Itang barkada na meg-autang, tapos e na la binayad. Atin bang chance or atin kayu bang personal experience na miyabe ko ulit, meging friends kayu ulit nitang mipag-utangan, menutang keka? Kaku atin, atin kung experience. Oh, makananu ita? Meg-sorry ya, tapos, yaku kasi, malambat ke rin miyabe at masaya ing pibarkada mi, kaya peburen mi naman nya ita, e ne makautang. Awa, awa. Ah, so atin nang boundaries ne. Awa. Okay. Awa, pero ita pa rin ay, makanita ke pa din tang bonding. Ay, me inisip na, ay pota, take advantage na ku mu ketang mas maragul na pang plano nini, makanyan. Ali, atin na ku man din, balu ku nang pag ali na talaga, ali na. Metutu na ka. Awa, metutu na. Oo. Oo, kana, tsaka, okay. Oo. Tsaka as a, siyempre dati as a breadwinner, makanyan. Ali ku itang basta-basta din makapanutang kasi yaku din dakal ku pigastusan, susuportan. Kaya antindian da naman din to. Bayu ka magpautang, ipo-provide mu la pa. Pamilya pa. Oo. Kaya reta pin kain e, detang ali re-replyan, tang marine la rin kasi retang cha-chat yu e, na nung reply, nung reject da ka rin naman. Pota lalu kang manasakit, ne? Keta sabian da na ala, makanyan. Kasi balu yu rin na makananu la rin, atin la rin gagastusan keng sarili da. Ne? Antimo yan, ikaw yang de pamilya, ita pin amanuan mu pin, e ko e. Masakit din, lalo na nung kaya, nung kapamilya mu pa ring manutang keka, lalo na rin, antimo ring mekapag-abroad, utang nang dala, tapos ala nang balu, tang makanta kaybat, pota mung atin lang buri, balamu agad mu nang balu itang kaya da. Pake da, itang pake da. Wa, ita itang masakit kapag itang akala dang uling kapamilya da la, e la sunud ketang pengakuan dang date kung kapilan la mamayad. Uling, itang uling ang kapamilya da la, ay, intindian da na ku man deni, e da na ku man kayan. Itang abusuan da itang kabaitan da retang megpautang karela. Kaya retang OFWs pin e, mas vulnerable la rin e, tang malapit la rin ketang makanitang sitwasyun. Kung nukarin la pa retang pamilya da, manutang la, makanyan. Ni kumustan man ala, ne? E ba makalungkut at dili-dili na ka mu karin keng abroad. Pagkasakitan mu la ring pera mu karin. Ang balu nung pilan kang oras, pilan kang aldo pwedeng kumayad para makadakal ka mu apadala keng Pilipinas. Tapos utangan da ka mu, ni kumusta ala. Nanggigil ya yan. Wala mu kang OFW. Masakit, masakit ang makanta. Lalu na, stress ka keng abroad, tapos Ing kapamilya me pin mengumusta keka, itang kumusta na pala, atin ya palang buri. Keng normal aldo, e na ka man talaga kukumustan. Simula nang meko ku, e na ku makumustan nini. Ot kabira-bira, siya, kumusta na ku? Siyempre, masakit din ketang makanta, lalu na kapamilya me, no, ku. Itang ma-excite ka, e, kinumusta na ku nini, ngeni pala, bekene men. Yan tuloy, itang bekene men. Usu ya rin kasi ngeni ita, e. Yan tuloy, me. Itang bekene men, pautangin meke. Meke. Ala naman kasi problemang manutang pin, e. Uling ita mu pin, nung retang manutang a reta, sana intindian da la retang e bisang magpautang. Makanta ya ita. E porke teka, e ya megpautang ing metung a tau, marok na ya kekayu. Kailangan, siyempre, isipan ya rin pu, atin ya rin gagastusan, atin ya rin susuportan keng bage-bage. E ya sana mamatan. Tsaka pipagobran da la din kasi retang perang a reta. Masakit din para karela na i-let go la retang perang pipagobran da at isaup mu karetang aliwang tau at ali keng pamilya da. Wa. Kaya ali la dapat marine, mag-no detang magpautang na, "O, ali ku pa. Uling kailangan ku lang ngeni deni." Ali kayu mag-people please, makanyan na pautangan yu la, pero atin kayu pa palang kay existing responsibilities na kailangan bayaranan mu la pa. True. Iyan ing metung kaya, kasi atandanan ke rin yan. Iyan ing metung maka-stress. Ing makanyan bage tang magpautang. Tang isipan mu reng utang, deng ating utang keka, e la makapamayad. Wa pin. Gakin tumua ka, e la memayad. Tang makanta, anang kasakit iting, basta, anang kasakit tang makantang bage, tang e la makapamayad keka, gakin tumua ka. O, tapos ita pin nga itang bayu la manyad saup keka itang sobra lang makalunus akakit. Itang talagang pangaku, talagang sinabi da nga ning pangaku na mamayad ku, buu, ali ku ma-delay. Tas ing anggang reason sinabi da ngan makalunus ya. Tapos syempre itang pipagutangan, no, mehabag ya, makantita. Tapos anya rugu nga abe na la retang pera. E ne, biglang megparamdam, masakit neng i-reach out. Me-delay yan e. Oo. Anya deng aliwa ne, kahit ang e no talaga bisang magpautang. Mula rin nasisi reng e bisa magpautang kasi dakal a malalyaring makanta. Baga me-trauma na la ne. Tsaka lalu na tang akakit dang ating-ating ka talaga, hanggang malambat keng bayaran ni, okay mu siguru kanini, tang kakapalan da nitang makanta. Dapat ali makanta ing mindset ne, kasi kung utang, utang tang bayaranan me, sana diyang nanu ya pestadu keng bie na para makaulit ka. Ita rin kasi itang magpa-determine keka na bilang tau na nung biasa ka mamayad utang, buri na sabian biasa ka rin keng bie. Biasa keng bie mu, agyu meng itaguyud ing sarili mu, agyu mu lang itaguyud ing pangarap para kareng pamilya mu. Kasi ditak mung utang, agyu meng adiskartyan, ibalik ulit na buo at saka on time. What more pa retang pangarap yu bilang pamilya at bilang ika, di ba? Itang tiwala din kasi yan e, na kailangan niyang i-value ita. Kasi once na me-spark ya ita, mewala ita, mesira ita, expect mu na magbayu itang taung dating akala mu na agyu meng autu-utu or mabait ya mu kanu keka. Nuko, 2026 na, masakit ing bie. Ano, no, atin naman lahat may bayad. May bayad na. Di ba? Kamal na napin. Kamal na ing gastusin ngeni kaya. Tsaka kailangan talaga disiplina rin keng kay budget. E porke makatalantang pera, one time billionaire, one time millionaire. Wa, wa, wa. E, ba't kinabukasan, ala na kang pera, manutang ka. Wa, kaya kung nanu mung i-afford yu, ita mu talaga dapat. Ali na mag-exceed ketang lifestyle yu na ali yu naman talaga agyu. Lalu na itang i-value taya rin itang relationship tamu ketang taung itang go-to friends tamu na, o, pandampa mu ining friends keni, ayasahan ya. Once na vinalue taya ita, agyu tayang abayaran ulit, masalese ulit ing relationship, alang masira ketang kalupang milyari pin kang ating friends na mewala din. Dahil karin, e ne. Kaya dapat maging trustworthy tamung tau, ne. True. Kaya kapag mangamusta, dapat genuine ya talaga, tang puro ya talaga na mangamusta. Kamusta? Alam mo, miss da ka. Oo. Ay, manyaman. Di ba? Kape lang tayo, magkape, magkape na naman. Dati po, tang kumusta, excited kang mag-reply, ano? Ngeni, excited kang matudtud ulit. Wala mo. Di ba, tang kaya nang baing tau ku, potang ating kipad yu. Kumusta? Ayun. Uy, excited kayu na, katali niya aku. Ining 2026 na, kumusta? Balu ku nini. Uy, legit, legit, oh. Dati kala itang, tara, gala tamu, munta ta keni, mga yan. Sana atin makanta na, kumusta? Tara, libre da kang kape. Ay, naman ta. Okay, mali, atyu tamu keng maling friends. Awit. Ne? Kaya, ngeni, bawian ta nya mu kanyan kening kai, ngening tutuking segment tamu para ketang mas bonggang sagutan at talakan keni, ne. Kasi every episode atin tamu, Fishball time! Ayan, o, learn tayo ng talakan, talakan. Yari na aku pala. Ay, ka na pala. Uy, manimawas. Kung di marimla ka ngeni, manimawas ka na. Pwede mi kunan, te. Ay. Kapanintindi na. Kapanintindi na. Nanya kayang lumwal ka. Yan mo naman na, no? OMG. Balik ku na, ne. Ay, wa. Yes. Makananta. Makananta. Okay. Okay. Okay, class. Nung gawan me mong pelikula ing istorya mu keng taung mangamusta la mu keka para andamanan da ka mu, nanu ya mong title ita at bakit? Hey. Unahan ku na yata. Puta, may style ku. Title. Title. Pwede, Tagalog yan e. Pwede Tagalog. Diyan na, Tagalog. Diyan na, sige. Diyan na, pwede Espanyol. Oo. Basta movie na, basta movie. Oo, basta movie. Kay, mapapalabas. Ika pa, misip ku pa pala. Di? O, sige, yakan na aku kay. Bata-bata, paano ka ginawa? Kasi siyempre, mipapakutang ka e. Malay niya may gawa ni. Ot ka sa ligoso na. Pas mabia balungus niya. Abay niya mag-chat. Bigla-bigla. Bala mu pelko yun. Bigla yung kaya, ito yung kukuha ng pera. Notification. Wow. So, mabibigla ka, itang, manay, may gawa ini, bata-bata, paano ka ginawa? Ay, tate. Aliwa ya build ni. Aliwa ya build. Wow. Sana all may kaya siguro, aku kay. Medyo classy ka aku e. Ay, Frozen. Jake? Frozen. Ano yun? Retang lag yung jejemon dati net e. Frozen, tang retang anak, detang kaya, tang Elsa ba? Elsa, ta. Ah, okay. Wala yung potang mig-notif ne. Aku pa niya, Frozen. Potang mig-notif ne. I-frozen ke, kayang ke, na, ipapag-yelo ke itang kaya na. Itang, O, go, one, two, three, go! Itang tau nga ita, para ina na yung makapag-chat. Okay, okay. Wow. Kaya ba't, pota naman, pota naman pinta. Freeze! Ay, pinta kapag namang. Pota naman, punta lang aku bale. Freeze! Let it go! Let it go. Balu ka, eh. Let it go. Let it go. Let it go. Next time muna aku. Oo, ah. Dakal ya kaya na, dakal ya, adwa itang kaku e. O, sige, metung-metungan tayo. Yabe na, sinabi ku na lang. Apin ta, tang Magaling ku, di ba? Tapos let it go. Magaling ka, waping a next. Okay, next group. Next group. Uy, perfect itang keka. Pero ating mas perfect. Let it go. Let it go. Pinwis na, tas let it go yan. Pero yasa. Oo. Ing kanaku, maguli. Ing kanaku siguro kay Hello, Love, Goodbye. Pal. Pal. May mga pagaga. Pagagaya. Wala, pareho yata. Ay, di sabi na kayo mo. Itong malata. Miss you. O, misip ka ulit ka. Di kaya Hello, Love, Goodbye, version 2, ano. Ako minuna. Hello, Love, Goodbye. Wala talaga. O, go, te. Hello, Love, Goodbye. Tanga, di ba? Mag-cha-cha, hello. Tang dati mo siyang mahal. Ngayon, nagpapaalam. Nagpapaalam na. Wala pa sinasabi, paalam agad, be. Ay, masakit. Masakit. Tingnan na ako. Oh, mas masakit yata ing kanini. Mekwa ya ing sagot na. Kasakit, kasakit, kasakit. Malaming module mi, be. Ako siguro, you change my life. You change my life. Karok na lawe kang ating na. You change my life. Yung dating kamusta mo. Ay! Ngayon, ay, tulay. Hindi, tulay ya, be. Tala ka niya. Yung dating kumusta mo, ngayon, nanginginig na ako kapag kinukumusta mo ako. Wati tayo. Oh, pwede, literal na you change. Oo. You change my life. Oo. Oo. O, yun eh. Sakit. Kasakit itang kaya, itang frozen. Kasakit ing makakuha sagot. Sorry po. Pero mas masakit itang kinumusta na ka, pepara meme, tapos ita pin eh. Teka sana ka. Teka sa wapin. Ne. Very true. Di ba? Lalo na malapit siya pa keka. Ouch. Oo. Itang mesira kayu dahil keng pera. Pera. Ita ing masakit a part. Wapin. Pero sana e da na ulitan detang manutang tang makanita ne, kareng aliwa. Oo. Sana intindian yu la rin deng pipautang na yu. Nung makananu kayung mekisabi, kung makananu kayung memeng aldo dapat mamayad. Sana gampanan tamu itang makantang pisasabian na kaya pala niyang ibayad. Tsaka lawen taya rin itang perang peparam nitang tau keka. Kasi itang perang ita, marakal ya pwedeng paglaanan taya e. Bayu, di ba, binye na keka itang megpautang keka. Pwede neng apa-grocery, pwede ne pang abie ketang pamangan da, gatas da ring anak, pamag-aral. E mu pa balu mu, ne? Wa. So, kailangan ya talaga na marakal ya dapat i-consider itang manutang na okay mu na ma-reject ya or tanggapan na alang hatred keng pusu na kapag e de peparaman. E mu balu itang peparam na keka, buong sahod nita. Wa. Di ba? Dugu't pawis. 8 hours, more than 8 hours ning peglaanan na oras nita para Marayu ya keng pamilya na, kasi mag-obra ya. Tapos para man da kayung pera. Para ing pamilya yu naman ing ma-sustain, di ba? Kaya dapat, ali tala din mamasamaan detang mag-no kapag inyaran talang saup. Kasi ila din atin la ding pangangailangan keng bie. Wa. Amen ita. Tsaka, i-practice ta ne rin na diyang ala tamung kailangan, kumustan taya ing metung a tau, lalo na nung dati ta naman kaluguran. Oo. E na ka man munta king bale da para kumustan e. Kaya nga atin pin social media para mas i-connect nitang malaut yung kaya, di ba? Location, keng bawat metung. A-connect na kayu na keng social media. Ne? Saguli mu, mas manyaman talaga ita. Kumustan ming kaluguran mu, kumustan ming kapamilya mu. Ketang way, kumustan me talaga, liwa itang, kumusta, beke. Oo. Mas manyaman ta talaga itang mangamusta, lalo na reng makalaut, kapamilya yu. Ding OFWs ne. Kasi ila din, ila mung tataguyud din keng sarili da karin e. Masakit ing bie keng masakit, masakit abroad. Da ka sasabi. Masakit ing keng, masakit OFW. Oo, nya pag atin tamung tatalnan pera talaga, kaya balu talang i-budget. Para ali mu itang, ay, atin yang bayung kaini, sali ya din makanita, e magkulangan ne pala. Para mu, tas manutang ya. Anya dapat, mag-obra tamu masalese. Wa, oo. Ding pera tamu ngan, balu tamu pigkasakitan tala ngan din. Ali da la mu pinulut diyan nukarin o menak lang pera, makanta. Wa. Dapat tatatakla kung pera. Wa pin. Tsaka masakit ing bie ngening panaun a ini. Wa. Kaya kailangan tamung mag-budget, disiplina keng pera. At dinan tayang value ing pipigalan tang pera para Wa. Yes. maging okay ing kegana-gana. Yes, amen. By the end of the day, masanting a relationship, masanting na ngan din kegana-gana. Ne? At masanting ing alang utang. Ita ing manyaman. Very true ita. The best ita. Yes. I love it, ne? O, kumusta naman ing kay, ing episode 6 tamu, di ba, ne? So far din king community tamu, ne, mag-enjoy ku karetang comments, karetang reactions. Halos ilang relate la, ne, makarelate. Kareng kay tamu, topics tamu so far. Makakay, maka-overpower. Ita makakay, itang manyaman keng pusu. Kanyaman keng, anyang kanyaman keng eyes. Tapos keng makarelate la. Makarelate la keng kay tamu. Taga Canada ya pa itang keng TikTok, ah. Oo. Basa ke. Thank you so much. Minsan nga mag-suggest la pang topic, e, datang OFW a magkay, e. Yes. Comment. Nung atin lang buri. Kapag atin kayung buring topic mi, deta naman sana medyo masalen. O guys, gawan tala. Gawan tala. Gawa. Mamili kami karetang kay. E ko migaganaka, anggat e ko migaganaka, anggang atyu kami keni. Ita, a-discuss tala nang dapat a-discuss, ne, para mas ma-clarify detang ali pisasabian keng bale or kaya ketang personal yung kay makanyan. O, kasi katamu din, adadanasan mi kung nanu ing topic, di ba? Adadanasan tamu, ali tamu more on kay experience da ring aliwa. E, kasi katamu din na-experience tamu din itang makanyan ita. Kaya reng keng aliwa ku kaya, reng keng abroad, anung kanyaman malbe kareng bidyong makanyan. Kaya ila ring, aku, ilang kay ku rin mu naman din deng keng abroad. Oo. Kasi buri, ilang dili rin e, buri da makapaglibang la. Nya, manyad kung thank you ketang meg-comment ita, maka taga Canada. Wow. Awa ita. Thank you. Anya, awa. Thank you ngan kareng viewers tamu, kareng mag-comment, kareng makatutuk, makasubaybay kekami. Salamat a dakal pu kekayu at patuloy kayu pung sumuporta. Please follow our page, Facebook, TikTok, IG, Instagram, and YouTube. YouTube. Yay! Thank you, guys. Thank you, guys. Bye. Bye. Hi, guys. Hi, guys.